Amigonan bishitante bon nochi. Dios bendiciona cada un di boso. Danki pa e tiki esfuerso cu boso a haci pa asina nos por ta akinan awe nochi. Mi tin problema cu tempo. Calculo lanta un bandera duna mi señal, si no tin problema. Awe nochi nos ta ban papia riba un tema sumamente importante. Nos ta bai drent'el e direct. Mi rumannan, tempo ta birando sumamente dificultoso. Mundialmente tur hende ta gritando kico ta pasando. Pensando e pueblo di Dios si sa kico ta pasando. Tur loke cu ta sosode aki ya a wordo revela caba na nos a traves di e Palabra di Dios, caminda Dios ta mustra nos precisamente kico ta pasando y con nos mester ta prepara pa e tempo cu ta biniendo riba nos aki. Un cos mi ke concientisa cada hende cu e mundo aki no ta bay bira mehor, cos ta bay bira sumamente mas dificultoso. Ta p'esey awor cu nos tin chance pa conoce Jesus, cada ken personalmente, individualmente, mester conoce Jesus pa coe un experiencia personal cu Jesus, pasobra ora cos ta sagudi, bo sa ken bo Dios ta pa bo para. I nos ta ban drenta tema awe nochi, mi ke pa mustra preparashon pa e krisis final. E kos ta kabando, e kos ta biniendo. Ya tini hopi elitenan den mundu aki ku a wòrdu mandá pa brua situashon, pasobra den nan mente nan tin ku nan ta bai pone un kontròl, un dominio di es mundu aki bou di engaño di Satanas. Pero Dios ta papiando kla, anto mi ke pa nos ta konsiente di e realidat aki, Dios a bisa tin dos kaminda. E kaminda smal ku ta hiba na bida eterno, bo tin ki konosé, e kaminda espasioso ku ta hiba na pèrdishon, destrukshon eterno, kaminda hopi ta drent'é. Dikon? Pasobra ora nos mira na prinsipio, Dios a indiká despues ku hende a peka, Dios a indiká e sakrifisio di e lamchi ku mester wòrdu sakrifiká ku ta representá e lamchi ku tiki bini, ku ta Kristu Hesus, ku ta muri pa nos pikánan, pa nos salbashon por bira posibel pa nos. Anto Abel Den su sinseridat, den su obedensia, el a pone di akuerdo ku e liña ku Dios a bisa, el a sakrifiká e lamchi manera Dios a bisa. Den otro momentu, mesun rumannan aki, Kain a disidí di Komo un kunukero el a sakrifiká e mihó frutanan ku e tin, ta un bon intenshon, pero no ta loke ku Dios a indiká. Dios a rechasá Kain, Dios a aseptá e liña ku el a ordená. Awe tin hopi awe ke sirbi Dios pero den nan sistema manera nan ke. Ku duele den mi kurason mi ke bisa bo, bo ta sirbi Dios manera bo ke den bo sistema, Dios ta rechasá bo sakrifisio meskos ku el a rechasá di Kain. E ta komprendibel? Anto Dios a sigui buska nos awenochi. Ora Dios a rechasá esaki, kiko a pasa? Kain a bira furioso kontra di Abel. Beibel ta mustra nos den Génesis kuater kaminda Kain a mata su ruman den kunuku. Mesun kos ta biniendo riba e yunan di Dios. Komo ku nan ta sirbi Dios den nan forma manera nan ke, gritando nòmber di Dios, mi rumannan, no ta grita nòmber di Dios ta konta, sino e entrega na e boluntat di Dios. Anto e echo ku nan Dios ta rechasá nan sakrifisio, nan ta bira furioso riba e yunan di Dios, anto nan ta buska nan pa likidá nan. Anto e kos ta biniendo. Ora mi a tende nan menshoná nòmber di Daniel awoi, Daniel su amigunan, mi rumannan, historia ta bai ripití. Anto kada un di nos despensa pa esaki, kada un di nos mester konosé Kristu personalmente. Ya si no, e tempu ku ta bini aki nos no ta meke. Daniel 12, 1. Daniel 12, 1 ta bisa lo siguiente, Awor e tempu ei, Awor e tempu ei Mingel e gran prins, ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabatin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. Ke men di, ta bai tin un bin un tempu di angustia, ya nos ta den un tempu di angustia, òf no? Òf e tempu ku nos ta den aki ta un dushi tempu? Nos ta den un tempu di angustia, kaminda, mi amigunan, mi ke bisa bo, e guera spiritual ku tin aki ta un guera tenas, pasobra diabel no ta respetá nada. Pasobra e sa ku su tempu ta kabando, ta drenta e ta drenta pa brua tur kos, pa kibra tur kos, pasobra el a bin pa hòrta, mata, destruí. Anto ta bin un tempu, anto e kos ku ta buta mi teme, hopi hende no ta konsiente kiko ta biniendo. E kos ku ta sosodiendo aktualmente no ta bai bira mihor, niun gobièrnu no por trese solushon. Si Cristo no drenta, ai di nos! Asta ami cu ta predica e evangelio. Y mi ta gradeci Dios cu e ta bay drenta, pasobra e tin ki drenta pa caba cu maldad completamente. Anto kico ta pasa? E ta bisa bo ta bay tin un tempo di angustia manera nunca tabata tin. Ke mey di no tin niun caminda relata den historia di mundo cu tin un tempo cu loke cu ta biniendo riba nos. Nos ta comprendiendo? Anto ta sigui bisa. I e tempu ei bo pueblo, aleluya, bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skribí den e buki lo wòrdu reskatá. Bo tin ki zòrg pa bo nòmber ta skribí. Anto pa mi nòmber ta sirbi ta un entrega na Hesus, totalmente na Su boluntat, na e liña ku El a indiká. Anto si bo ke sa esaki, mi amigunan, ku tur rèspèt pa tur ser humano, mi ta kuestioná Palabra di Dios ku niun hende. Kada ken ku habri e Palabra di Dios, Dios ta dirigié, Dios ta mustr'é kaminda. Pasobra e spiritu di Dios su responsabilidat ta pa traha ku kada persona pa gui'é den tur bèrdat. E spiritu santu di Dios su responsabilidat pa konvensé kada ser humano di di e bèrdat di hustisia i huisio. Anto e tin ki hasi el'e. Dikon e tin ki hasi el'e? Pasobra ora Kristu manifestá, niun hende no por bisa, Señor, mi no tabata sa. Sino nan lo konfesá di berdaderamente bo ta hustu. Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. Ora e mediacion di Cristo, wak Cristo ta mediando pa nos, ku nos por bini na arepentimiento i kombertimiento, Ora e mediacion di Cristo i e Spiritu di Dios retirá for di meimei di hende, e ora ei tur e podernan di scuridad cu a wordu wantá ta baha riba e mundu cu furia, ya, indescriptibel, como un bo splica e ta con e ta aki, meni, nan ta baha cu furia, anto e ta sigui bisa nos, lo tin un escena di lucha tal cu ningun pen por scribi nan. Ta cos masha vervelend ta biniendo. Awor tin hende ta bisa mi, si, pero no hinca miedo di hendenan. Den kaminda di den nan ta skibí. Anto si ta Dios a bisa nan, Ami i abo mester kue kurpa buska Dios awor ku tin tempu. Dikon? Pasobra mi amigunan, Kristu Hesus ta bai stòp di media e Spiritu di Dios ya ta halando tras. Frenamentu di maldat ta e Spiritu di Dios ku ta frenando e maldat pa por traha ku e hende pa guia e hende na arepentimentu ku mandimientu. Awor bo sa kiko ta duru? Dios ta konsientisá bo. Dios ta mustra bo e kaminda ku bo mester kana den dje, pero bo ta keda den bo ta No, ta asina ki mi ta keda. Dios ta komprendé pa mi. Pasobra e ta komprendé pa bo, e ta mustra bo e kaminda ku bo tin kana den dje. Òf no? Anto si bo no ke tende. Lo bo bisa berdaderamente bo ta hustu. Bai perdí. E ta fulfil. I Dios a sigui mustra nos awenochi. Un crisis grandi ta spera e pueblo di Dios. Un crisis grandi ta spera e mundo. Esnan cu ta kere den nan mente cu mi pone tal politico, e si ta bay drecha cos, pasobra el a papia bunita, sorry, bo ta den un engaño. Busca Dios awor cu tin tempo. Un crisis grandi ta spera e mundu, Dios ta bisa. E ta sigui bisa nos, E lucha mas fuerte di tur tempu lo tuma lugar. Acontecimentunan cu durante mas cu cuarenta aña basá riba e autoridad di e palabranan profético, cosnan cu nos a declará cu ta na punto di sosodé ta cumpliendo dilanti di nos wowonan. Awor ku nan ta kumpliendo dilanti di nos wowonan kaminda nos tin ki grita, ta manera tin un silensio. Anto Dios a sigui bisa nos, Nos no ta mira moveshonnan mundialmente, nan ta kambia leinan pa forma kosnan, bo por ta kita lei pone otro. Nos no ta mira moveshonnan aki. Nos no ta ripará, nos no ta puntra ta dikon ya Dios a revelá tur e kosnan aki. Anto pa ora nan ta sucediendo den nos bista, mi rumannan ta ora pa nos lanta y grita. Lanta y grita ke mende ban predica e evangelio den su pureza manera e ta, pa due ke por ta haci, pa fuerte ke por ta, mester papie. Anto Dios ta sigui bisa, Ya e hacidónan di ley di e nacionnan ta studiando e posibilidad pa traha un Konstitushon ku lo prohibí e libertat di konsenshi. Wow! E ta biniendo. Historia ta bai ripití. Pero esun di fin di tempu aki ta un algu sumamente kruel. Danki na Dios ku e ta seyando su yunan. Pasobra si e yunan di Dios no wòrdu seyá den loke ku ta bini, mi rumannan, tur hende ta bai pèrdí. Solamente esnan ku wòrdu seyá pa Dios, mi rumannan, solamente nan por pasa den e tempu turbulento ku ta biniendo aki. Anto Dios ta sigui bisa nos, Ya ta di, ya ta di sumo importansia i di interes pa imponé e opservashon di Nos no ta mira nan ta bringando pa bin kuné? Òf nò? Nos no ta mira nan ta buska? Na momentu ku Merka duna lus bèrdè, pasobra Merka tin outoridat, libertat religioso wantá na alto ainda, na momentu ku e duna lus bèrdè n'es podernan ku ta bringando pa bini obligá mundu Pa warda e dia aki komo dia di Señor, kaminda e no ta skribí niun kaminda bíblikamente, e mundu aki ta asesina di bira bok bou. Awor si bo no ke kere, habri Skritura. Pasobra hopi bia nos ta bula defendé. No, ta mi religion. Mi ruman, stòp di defendé. Dios a pone su palabra den bo kas pa bo hañ'é. Sorry mi ta papia asina, pasobra mi ta atendiendo ku salbashon. Anto si bo pèrdè salbashon, bo a pèrdè pa semper. Bo por pèrdè sita ku un dòkter, bo por traha otro sita. Bo ta pèrdè un bus, bo ta kohe otro bus. Pero si bo pèrdè salbashon, bo a pèrdè pa eternamente. Òf no? Anto salbashon ta serio. Tin hende ta lanta tin bia sufugá kontra di mi, no ta nada. Segun bo ta sufugá, segun bo ta bai, Spiritu di Dios ta bisa bo, Skucha. Òf no? I nan ta sigui mi, Dios ta sigui mustra nos. Nos sa bon bon kiko ta e resultado di e movimentu aki. E movimentunan ku ta hasi posibilidat pa kambia e situashonnan aki, pa prohibí e libertat di konsenshi, pa bin imponé, pa fòrsa mundu. Pasobra nan ta nan ta pasando pais pa pais, lugá pa lugá, pa obligá nan ku mester pone dia aki. Tin algun na na Europa ya kaba nan nan ta gritando. E dia aki si nos no por sera nos negoshinan, tin un multa stipulá pa bo. Si bo no hasié, tal multa ta bini riba bo. Pasobra nan lo bai obligá bo. Anto Dios no ta traha asina. Òf no? Anto Dios a sigui bisa nos, Nos ta kla pa e krísis. Abo ta kla pa e krísis ku ta biniendo? Nos ta prepará pa e krísis, mi hermano? Mi ta predikando, pero mi ta rezando, Señor, yuda mi. Pasobra e kos ta mas serio ku nos ta kere. E Dios ta sigui mustra nos. Nos a kumpli fielmente ku e deber ku Dios a konfia nos kuné, esta di atvertí e pueblo di e peliger ku ta ward'ele. Nos ta hasiende? Un be aki, un be aki no ta leu. Tur e kosnan aki ta bai bèrdè balor. E loke ku hende ta neglishá aki ta bai bira di tin e balor asina haltu ku nan tin tempu pa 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 outo, no tin tempu pa kas, no tin tempu pa hasi kiko. E palabra nos ke anto nan lo no hañ'é, Amos. Nan ta busk'é di pariba pa bou. Awor si nos ke haña Dios, nos ke e palabra, pero lo bo no hañ'é. Awor tin tempu. Anto Dios a sigui bisa nos awe nochi. Revelashon dieses, wow! Diesinku, e ta bisa, Mi amigunan, tin algu ku ta bai susedié ante na kaminda. Nos ta mira kon teknologia ta avansá. Great! Bravo! Ta e manera pa lòk mundu. Ta e manera pa lòk mundu i ta e manera pa destruí hopi di nos hendenan tambe. Ku tur rèspèt, promé ku mi bai den e parti aki mi ke bisa algu. Ami por kontrol'é telefòn. Ami por kontrol'é. Great! Ami por kontrol'é. Anto tur hende por kontrol'é. Nos muchanan tin ya nos ta kumpli ku nan aki, e por keda atras, pon'é den su man. Sin por keda atras. Pasobra mester un mucha ke mester sa kiko ta pasa. Mi amigunan ta mostra e kos aki. Si e mucha chikitu ku e mente chikitu ei sin ta prepará pa e kos aki, den un ratu i ora e mente aki ta daña òf no. Kosnan ku ta biniendo, un ta un ta pidi, e ta pidi nan ta bini, nan ta bini, anto su kuriosidat ta but'é pa bai abri nan, diabel ta venená e kos aki. Of no? Wak boso yunan. No tuma nan pa inosentenan. Si nan tin e telefòn, tum'é kada ratu, prent'é, pasobra nan ta nan ta mal lia ku bo. Pasobra ora bo yega serka ya si tap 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 tap, bo tin na pelikula santu. Boso komo den mi rumannan? Anto paga tino kuné. Anto kiko ta pasa kinan? Mundu ta bai wòrdu obligá. Nan ta moviendo ku leinan di tal manera poko poko pa hinka nos den e direkshon ku nan ke bai. Esei nan ta hasiendo ku e mundu aki. Anto kaminda ora nan no ta bai hañando greip, nan ta bin ku forsa. Obligatoriamente. Antes de den yega riba nos. Ya tin lugarnan ku bo no por habla e palabra di Dios aki papia. Anto si bo no konosé Dios, bo ta kren. Pero ora bo konosé Dios, bo ta avansá. Pasobra nos mester ta mas obedesido na Dios ku na hende. Tur outoridat ta duná na Hesus den shelu i riba tera. Anto ora bo konosé bo Hesus, bo ta avansá ku e evangelio. Dios tin un protekshon spesial pa ku su yunan. Den tempu di e apòstelnan, nan tabata kue nan benta nan den piskalá, trata nan malu. Si Hesus tin mester di bo, for Hesus a ska bo fidji den pone bo for bèk. Anto ta. tempu pa nos bai eksperensiá ken Hesus ta. Anto Dios a bisa nos, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, ya e ta papiando dor di leinan ku nan ta moviendo, kambiando. Anto e ta sigui bisa nos, I pa hasi. Skucha bon. I pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Kiko esaki ta bisa bo? Ta bai bini, e poder ta bai bini ku ta bai obligá abo i ami, si mi no bai di akuerdo ku nan liña, Mesun kos ku a sosodé ku Sadrak, Mesak i Abednego, meskos ku a sosodé ku Daniel, kueba di leon ta warda bo fòrnu di kandela. Si bo no sekumbí, bo no por kumpra, bo no por bende, lo nan ta usa bo pa mata tambe. Esaki ta bisa mi kon mi mester ta stabil ku mi Dios. Anto pa mi ta stabil ku mi Dios, Ban tuma Dios na serio. Pasobra ainda tin tempu ku nos por konosé. Den e tempu kòrtiku ku a keda aki, Dios ta kapas pa dotá bo ku konosementu pa bo kuega un eksperensia kuné personalmente. Ke mente a ora pa nos hala serka Dios. Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. Revelashon diestres dieseis, I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. E ta bai obligá nan. E ta bai hasi pa nan. Anto, awor aki mi ta mira e kla kla. Masha masha fásil. Pasie, nos no ta mira nan ta kitando sirkulashon di plaka for riba kaminda kaba. Ta tur kos awor ku nan ta buska manera pa primi pa bo swipe. Pasobra ora bo swipe no, si bo no ta di akuerdo ku nan, pap, chup, no, bo ta fo. Bo ta yega na bankomatiko ku konfiansa, chup, chup. Problema. E mashin ta duna bo sen awor. Bo ta yega pa bai kumpra, bo ta swipe, e ta swipe normal. Pero bo por esei, of no? Anto esaki ta indiká porta ta serando. Ku e loke ku ta skibí aki ta bai haña su kumplimentu. Unda mi ta pegá? Unda mi ta mará? Na e kosnan djaki bou òf na e kosnan djariba? Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. I ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ke mei di bo tin ke bai di akuerdo ku e poder ei? Pa bo kumpra bo bende. Ke mei di e manera ku Beibel, Palabra di Dios, ta skirbi e asuntu aki, e ta bisa bo kla kla ku e poder ei ta kontra boluntat di Dios, òf no? E ta kontra boluntat di Dios. Anto abo tin ki konosé Dios personal. Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. E krisis ta aserkando. E krisis ta aserkando nos Koutelosamente, e ta biniendo di tal manera di ku suavedat kasi bo no ta ripar'é. Pa bo ripar'é bo kabes mester ta den e palabra pa bo mir'é ta bin. Anto e ta bisa, E ta aserkando nos koutelosamente. E sol lo ta bria, hasiendo su rekorido usual, i e shelunan ainda ta deklará e gloria di Dios. Nos ta kete bai carga speransa. Si nan sera tal politico, nan nan mata tal politico, ken cu para den caminda cu ta stroba, nan ta kita nan e for awor. Esey ta e liña. Pasobra bo tin ki sigui e liña cu nan a ordena. Anto un ta na cabes, tur ta bou di dje. E gran stat ta reina riba tur e reinan di tera. Wow, of no? Aki ta e problema. Anto hopi di nos awe no ke papia rondó dje asuntu aki mas. Nos tin ke papia rondó di dje, keda sin papi'é. Anto Dios a bisa kinan, Mi rumannan, e mundu aki kos ku ta bai pasa, nos por sinti nos mes alarmá pa e krísis ku ta arsekando nos. E lei di Dios a wòrdu trapá i bo por mira esaki na e konfushon i anarkia ku ta inundando mundu, sí òf sí. Ora bo rechasá lei di Dios, ora bo ke papia tokante lei di Dios, mi rumannan, e konfushon, e anarkia, un mundu sin regla, sí òf no? Un mundu bruá, pasobra nan ta kitando e lei moral afó. Kitando lei moral afó, kon bo por haña hende moral? Hende ta bira mas inmoral, òf no? Ta tempu pa nos levanta e lei di Dios aki na altu. Mi ta warda lei ta salba bo. Pasobra mi stima Cristo mi ta obedecé. Ora mi bisa ken por warda lei, mi bisa ami por ward'é. Bo por ward'é? Bo por warda sabat? Sabat ta lei. Of no? Esei ta e realidad. Hesus di. Aki ta perseveransia di e santunan, esnan ku ta warda mandamentunan di Dios. Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Si Dios ta bis'el, ta ken mi ta bisa ku mi bo ward'é? Pablo di, Tur kos mi por den Kristu duna mi fortalesa. Òf no? Lei ta spiritual, mi rumannan. Ora bo kombertí, bo ta bira hòmber i muher spiritual. E hende karnal no por warda lei, e hende spiritual sí. Of no? Straño, no? Tempu ta kabando, mi hermano. Trapamentu di e mandamentunan di Dios. Crisis. Bida di hende ta wòrdu konsiderá komo algu di poko balor, òf no? Hende no tin konsenshi mas, mi ruman. Den e situashon ki nos ta bibando, ha, e mama ku dolor, e no por kome. Hende no tin remordimiento, nan no tin sintimentu mas pa hende. Hende no tin balor mas, kos tin mas balor ku hende. Of no ta asina? Anto Dios ta yamando nos, ya? Kon nos por paga e kosnan aki? Kon nos por paga nan? Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Ha? E spiritu di malkontentu ta oumentando mas i mas kada dia. Of no ta asina? Sa ki ta pasando? Nos ta bib'é, nos ta eksperensi'é. Anto esaki mester alertá mi, Kristu ta bai drenta. Sea bo ta kere òf no, e surdu sa ku un kos ta bai pasa. E siegu ta sinti ku un kos ta bai pasa. Naturalesa no ta para ketu. Mas maldat ta oumentá, mas naturalesa ta sagudí. Anto nos awe ku ta ku tin orea, ku ta mira, ku ta sinti, ku ta hole, ta manera ku nada no bai pasa. No ta berdad? E seyamentu. Despues di esaki, Mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando, skucha bon, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi for kaminda solo ta sali, i e tabata tin e seyo di e Dios bibu. Anto ora e ta sigui bisa nos, Ai papa, no ta nada. E ta bisa, Kiko e bientunan kier men? Un anochi den vision mi a mira e bientunan for di e kuater skinanan di mundu ta supla riba e gran laman. Bientu ta símbolo di lucha, guera, aktividat polítiko. E angelnan tin e luchanan, e gueranan i wantá. Hapon ke saka ko plama Merka. E presidente ta sali asina i bai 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 kombersá. Nos bisa, amo e presidente ta bon. Ka presidente ta? E angelnan di Dios tin e kon aki wantá. E momento ta bai yega ku nan ta bai laga lòs, mi rumannan. Anto esei mester duna abo i ami komprondé ya e kaos ku ta biniendo riba kara di tera aki. Pasobra un palabra di Dios no ta faya. Anto Dios ta sigui mustra nos. Laman ta representá símbolo di multitut di hende. Ke men di riba nos e destrukshonnan aki ta biniendo. Ora e angelnan aki laga los, lucha, guera, ku kon nan ta lanta, nan ta lanta. Pasobra no tin nada pa detené nan mas. Pero danki na Dios ke ta seya su yunan. Pero e yunan di Dios ku ta wòrdu seyá. Tin un liña ku tin ki kana den dje, si no bo ta kai afó. Nos ta komprendé mi rumannan? Anto Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Ora e kuater bientunan keda di lòs, e ta bisa nos e kuater angelnan, siendo ku e angelnan ta wantando e bientunan, siendo ku nan ta wantando nan, Señor ta mustra nos. Ya ta lantando reino kontra reino, no tin awor un akshon di guera disidí, e kuater bientunan ainda ta keda tené te ora ku e sirbidornan di Dios lo ta seyá riba nan frenta. Ke men di den otro palabra bisá, mi amigunan, e mundu akí ta bou di kontròl di mi Dios. Niun hende no por hasi nada. Niun politico, ni niun poder, ni diabel no por haci nada, sino ora e angel caba seya e yunan di Dios, ke men di, Bo tin gracia ainda dilanti di Dios. Ala seca Dios. Pasobra ora bo wordo seya, mi amigunan, ora e angel caba cu e trabou di seyamento, e ta bay. Jesus ta stop di media. Anto e angelnan ta laga lòs. E mundu aki ta bira un kaos. Òf no? E Dios ta sigui mustra nos awenochi. E ora ei e podernan di e tera lo uni nan forsa pa e último bataya. Kon kuidadosamente nos mester probechá e periodo kòrtiku di grasia ta keda na nos! E tempu ku a keda nos aki, mi rumannan, unda tempu pa nos hala bai e mundu no. Anto boso sa ki ta tristu? Nèt e tempu aki tin mas di esnan ku ta profesisá di ta yu di Dios, mas di nan ta halando bai mundu. Wow! Mas di nan ta halando bai mundu. Mi ta spera ku Dios ta spièrta nos, konsientisá nos awenochi. I Dios a sigui bisa nos, Preparashon pa regreso final ta bisa nos, e tempu di angustia previo ku ya ku nos ta den dje, e último oranan, tende kon Dios a pone. Esaki ta un profeta di Dios ku ta bis'é, Mi rumannan, pasobra Dios a bisa bai na e lei e testimonio. E testimonio ta e spiritu di profesia den Revelashon diesnuebe dies. P'e e palabra di Dios ta pa sigui papia. Anto kiko Dios ta bisa? E último. E último oranan di e tempu di grasia lo ta bunita. Lo ta tempestoso i fásil i difísil. Akaso nos no ta den dje? Anto Dios ta sigui bisa nos, Pa e mundu general i tambe pa e yunan di Dios. Anto si e ta sigui bisa nos, Den e mundu, miéntras e kuater angelnan ta tene e bientunan, e luchanan, konfushon i e problemanan polítiko, ekonómiko i sosialnan lo ta oumentando, kibramentu di famia, Temor i angustia nos no ta den dje. E konan ta wòrdu revelá añosnan delantá, awor nan ta kumpliendo den nos bista. Anto awor ku nan ta kumpliendo nos bista, nos ta manera ta sinta riba e stul di zoya. Warda penshon. Manera pastor a bisa mi mira, di trapa mi penshon, trapa bo penshon, shelu mi tin ki trap'e. Of no? E gobièrnunan, pa hopi esfuerso ku nan ta hasi, nan no por kontrolá e problemanan ku ta hundi nan pueblonan den e situashonnan di preshon. Ami a bira, mi kabei a bira blanku si, di naturalesa. Pero hopi di nan su kabei ta bira blanku no di naturalesa. E preshon ku tin riba nan, nan desfigurá kompleto. Pasobra nan sa kon kontrolá e situashon. E problema dje mundu aki ta un guera entre Kristu i Satanas. Simpelmente nos tin ki hala serka Dios, arepentí i kombertí. Bin serka Hesus awor ku tempu ta permití. Pasobra kos no ta bai kambia. Anto Dios ta sigui bisa nos, E kuater angelnan aki en realidat Ta hopi angelnan ku ta kontrolá, kiko nan ta kontrolá? E poder maligno i destruktor di Satanas. Bo no ta mira diabel ni tampoko, mi rumannan. Ta un ser spiritual e ta. Tin bia mi ta tende hende nan ta bisa, Ai kua diabel kiko? Kristian, ai kua diabel kiko? Anto diabel gusta ora nan papia asina. Kua diabel kiko? Diabel no tin mas poder ku Dios si. Pero e tin hopi poder. Anto mi ke bisa bo un kos awe nochi si bo no tabata sa. Pasobra Hesus a dun'é pèrmit. Lukas ta bisa bo ku Satanas a pidi pèrmit pa zarendiá boso. Anto Hesus di, Mi a resa pa boso, pa boso fe no faya boso. Ke men di, den otro palabra, Dios a dun'é pèrmit. Pero el a resa pa ora e sagudimentu bini, pa bo fe no faya bo. Of no? Si no konfia. Ay papa. Laga nos ban kore. Ok. Um, ok. Anto ki ta pasa? Ora e sirbidornan di Dios keda seyá, Señor lo bisa na e angelnan no bringa mas ku Satanas den su esfuerso pa destruí. Wow! Awor aki tin un guera. E angelnan ku ta wantando e forsanan di maligno di Diabel, pasobra Diabel ke ehersé sèrto maldatnan ken por hasié. E angelnan ku ta wantando nan. Pero ta yega e ora ku Dios ta bisa, Stòp di destruí, stòp di bringa ku nan. Lag'é pa e manifestá su maldat riba e yunan di desobedensia, pasobra e kopa di inikidat di nan ta yen. Wow! Ke men di, si bo no ke tende na bon, Bo ta bai experienci'é na malu. Pasobra Dios ta wantando e bataya aki. Siendo ke ta wantando, e maldadnan ta aumenta. Pero Dios tin di enemigo wantá pa yama abo i ami na arepentimiento. Pa nos sigui e liña den e direccion manera Dios ta duna. Pero hopi di nos no ke. Nos ke sigui manera nos ke. Ora e momento aki terminá, bo no ta mir'é, mi tampoko no ta mir'é. Ta haña bo ta haña bo ku e konsewensia. Òf no? Ai papa. Pasobra ora ku e kuater bientunan aki keda di lòs. Tur e pasionnan violento, scucha bon, tur e pasionnan violento humano y tur e elementonan di dominio lo keda di los. Dis laga bo mente cana. Pensa. Cu ora tur e conan aki keda di los, e mundo lo ta den un ruina mas spantoso di loke a cay riba Jerusalem. Bo sa kiko esei ke men? No sabi kiko esei ke men, no sabi kiko ta biniendo mi rumannan. Ta momento pa nos hala mas, pega mas na Dios. Destrukshon di Jerusalem. Mi ta spera boso sa kiko e hòmber kiko ku esnan kita. Nan tin e mundu aki engañá. Wak? Ora rechasá lei di Dios i miserikòrdia di Dios, te kòrda bai susedé. No tin komprenshon, esaki ta destrukshon di Jerusalem ku a susedé den e epoka. Ya? Asina aki. Ha? No tin, no tin komprenshon, no tin sintimientu mas pa ser humano. Asina aki ta destruí. Ke mente ta bin algu pió ku loke ku a susedé ku di destrukshon di Jerusalem. Anto ta kos ku tin ki buta mi ku e kurpa? No, pero lo no spanta hendenan si, spanta nan, spanta nan. Ora pa nos lanta, pasobra nos ta drumi anto mal drumi. Ta ora pa nos lanta mi amigunan. E tempu ta serio, ya. Presisamente promé ku nos drenta den dje e tempu di angustia, nos nos tur ke, es desir, esnan ku a entregá na Kristu, ya lo ta haña e seyo di Dios bibu. E ora ei mi a mira ku e kuater angelnan a stòp di tene e kuater bientunan, i mi a mira Hamber, pestilensia, spada, nashon a lanta kontra nashon i e mundu henter a drenta den un konfushon. Nos ta drentando, mi rumannan. E kos ta biniendo. E kos ta biniendo, angustia. Ya? E kosnan aki ta biniendo. Ya nos ta eksperensiando nan kaba. A? No tin nada pa detené guera mas. No tin nada pa detené nashon kontra nashon nas. Ke meni pa nos mira e poder di Dios ku ta kontrolando e situashon ainda. Pero e tin ki laga bai, pasobra e promesa di Dios tin ki kumpli, ke tin ki kaba ku diabel i su angelnan. E bin pa kaba ku bo. Hesus a bai Kalvario pa abo i ami por haña salbashon. Hesus no bin pa benta hende afó, el a bin pa salba hende. Pero hende no ke tende. Hende no ke skucha, hende ke sigui nan mes kaminda. Ya? Gran konfushon den henter mundu, violensia. E dianan ei ta para mi ta para tira moketa. Mi style di moketa mi ta tira mas. So, mi e koi. Ta saka ta saka e koi pone bou. Nkuenta kaba. Mucha, no mucha tur tin e awoki. Ha? I mi a mira un otro I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda sol ta subi sali ya ok e tin e seyo di Dios biba el a bisa pa no laga bai sino te ora kaba seya e sirbidornan di di Dios na nan frenta. E seyamentu aki ta un proseso spiritual invisibel pa e wowonan humano ku ta stablesé, skucha bon, ku ta stablesé E bèrdat den e mentenan di e personanan tantu intelektual komo spiritual, di manera ku nan no por wòrdu moví. Pasobra e prueba ku nan ku ta biniendo riba nos, mi rumannan, si nos no konosé Kristu, nan ta move nos. Anto ta un seyo spiritual, e ta bisa nos ku nan no por wòrdu moví, i tan pronto ku e yunan di Dios wòrdu seyá i prepará pa e seftamentu, esaki lo bin. Den realidat ya el a kuminsá. E huisionan di Dios ta awor riba tera pa duna nos e atvertensia pa nos por sa loke ta pa sosodé. Ophetivonan di e seyamentu, Pone den e bida e prinsipionan di e lei di Dios pa risibí e seyo. Pone den bida prinsipionan di e lei di Dios. Esnan seyá ta fiel den opservansia di e Sabat meimei di e apostasia i e persiguishon di mas fásil, di mas kruel. Ya. E ta prepará nan pa pasa viktorioso den e tempu di angustia. E ta preservá nan di e destrukshon final. Bendishoná ta esun ku wòrdu siñá. Amigunan, unda bo ta haña e seyo ku ta identifiká e Yu di Dios? Ate aki ta bisa bo, Isaías ocho diesocho. Ok. Mara e testimonio, mara e testimonio, seya e lei entre mi disipelnan. Ken a bis'é? Dios. Anto e ta sigui bisa nos, Den e lei di Dios bo ta haña e seyo di Dios. E sigui bisa, Den kua dje mandamentunan bo ta haña e seyo di Dios? Ezekiel 20, 12 i 20. Wow! Wow! Sea ku bo ta kere òf no, ta loke ku Dios a bisa, esei sosodé. Si Abel no a skucha, pon'é den obedensia, lo Abel tambe lo a wòrdu rechasá. Anto Señor a bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan. E palabra sabat aki ta sosiegu. Pero e sosiegu aki e no bisa kualke dia, el a stipulá un dia di sosiegu, ku ta di shete dia. Tambe mi a stipulá, a duna nan komo un siñal, Mi, el a duna nan mi sabatnan komo un siñal, komo un siñal entre ami i nan, pa nan por sa, pa nan kiko? Por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká. Anto Señor ta sigui bisa, ay papá, uh! Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Awor si bo rechas'é, unda e señal a keda? No su manera? Si mi rechas'é, unda e señal a keda? Pa nan por sa. Pa sa kiko? Ku ami ta Señor boso Dios. Hesus di, Ami ta Señor di sabat. Anto mi ke pa nos para ketu. No bai ta defendé religion. Señor siña mi. Mustra mi Dios ta hasié. Si Dios hasié ku mi, e ta hasié ku bo. Lo bunito ta ora Dios ta siña. Anto Dios a sigui mustra den e di kuater mandamentu ku ta ordená pa sosegá riba e dia di sabat. Ya, bo ta hañ'é. Karakterístikanan di un seyo, ya, akinan tin Jehova Dios, Kreador shelu i tera. Kiko esei ke men di? Den e seyo tin e nòmber di Dios, e tin e título ku ta E ta e Kreador, Su teritorio ta shelu i tera. Anto den e Sabat e ta indiká esaki. Outomátikamente ku ora diabel ke bula e seyo aki afó pa pone un dia ku Dios no a ordená, outomátikamente bo ta pèrdè Dios fo'i bista. Ta p'esei nan ta adorá kiko ta pa Dios. Nan ta yega n'e palu aki, bringa ku e palu aki den forma di hende, sagudié bai bin tende, mira. Ta hende traé, e ta olé bo, e ta mira bo, e ta sinti bo. Bo ta sklama, Ken tu bai na dje? Kaminda bo ta laga e Dios bibu ku tin bo na bida, ku ta kana, ku tin bo ta bringa, ken tu bai ke palu aki sagudié? Te tin bo na bida? Mi sa mi yu, stòp, stòp pa bo no sofoká mi tin bo na bida ainda. Bira bo kara na mi. E sabat ta keda rekordá bo ei. Of no? Ora Dios a bisa den Su mandamentu, Éxodo 20, ocho ta esun, wak, tene masha masha kuenta. Ora Dios a sali bisa, Kòrda dia di sabat, skucha bon. Pasobra e dia aki ta un dia konosí. Dios a bisa pa kòrd'é. Si no tabata na un dia ku Dios a ordená ku hende a lubidá, Dios no por bisa kòrda. Ya? Anto Dios a bisa kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé. No manda otro hende bai hasi tampoco. Ha? Ni bo sirbidónan hòmber, ni sirbidó muhé. Ni bo bakanan ni esun ku ta keda pa un tempu serka bo. Ke pasa? Un kaba e hopi robes. Ok. Ya, p'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Ya, kòrda dia di sabat. Ezekiel 20, 12 ta bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un siñal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende a saca nan. Aki. Mi ke yega akinan. E mesun palabra sabat aki ta nifiká Siñal òf seyo di e Tata, na hebreo, ate aki. Ya? E A aki ta para pa Tata, su nifikashon. E B ta para kaminda e Tata ta biba òf di siñal. Wou! Anto e ministernan sa bon bon. Esunnan ku ta grita e falanan pa haña mas sèn pa gòrda saku, ya, pa gaña hende. Bo ta wòrdu gañá pasobra bo ke wòrdu gañá. Pasobra e Spiritu di Dios ta e ta hasi su trabou riba kada mente. Ke men no tin niun hende, ni maske kuantu diabel paga bo dilanti pa gañá bo, e Spiritu di Dios ta bisa warda un ratu, aki ta mi t'ei. Mi e ta habri bo huisio, e ta duna bo e klaridat. Anto ora di duna bo e klaridat, abo tin ki skohe. Pasobra e libertat ku Dios a krea abo i ami kuné, nos tin ki hasi uso di dje. E ta forsa bo, e ta mustra bo e kaminda, abo tin ki disidí ku bo ta bai den e kaminda òf bo ta keda ei. Ke men si bo bai pèrdí, bo ta bai pèrdí konsientemente, pa bo propio eskoho. Un ta diabel ta skoba bo, ni Dios ta skoba bo, bo mes ta skohe. Of no? Dios yuda nos. Dios bendiciona nos. Nos tin di dos parti aki rat. No bay cas. Si bo tin gana di bay, no bay. Dios bendiciona nos. Danki danki broeder.